Daweg Peraturan Wali Kota utawi Perwali nomor 36 warsa 2018 kamedalang, sajeroning nes kawentenan bungkus plastik ngawit tanggal 1 Januari 2019, krama sane nganggen bungkus plastik sampun neesang. Perwali nomor 36 warsa 2018 pinih becik antuk neesang lulu plastik ring Denpasar. Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra maosang, ngawit panganyar warsa 2019 krama sane nganggen bungkus plastik, akehnyane nyantos ayuta bungkus plastik, nanging sane mangkin sampun prasida nees dados 9.000. Duaning punika, paiketanipun maosang indik pakiba sane kantun kaarepin indik panganggen bungkus plastik, minakadi ring pasar-pasar tradisional. Sajeroning ngarepin pakiba sane ageng inucap antuk neesang pangangge bungkus plastik, Wali Kota Denpasar nyarengang krama saha paiketan sane magenah ring Kota Denpasar mangda nyarengin antuk saha ngicenin pawarah-warah taler tas ramah lingkungan majeng ring samian krama sane matumbasan ring pasar utawi mangda makta bungkus sane nenten malakar antuk plastik saking jero soang-soang. Nah, bagaimana kita mengurangi sampah dan bagaimana kita mengurangi plastik. Kalau ini bisa terjadi, ya, mainstream seperti ini bisa terjadi, 5 tahun ini selesai kok. Ya, itu bisa terkurangi dengan jauh sekali. Yang kita berat itu sebenarnya yang ada di pasar tradisional. Kalau sekarang ini sudah, mudah-mudahan nggak salah ya saya datanya ini ya, dari penggunaan 1 juta kantong plastik yang ada dari Desember 2018 sampai sekarang ini, ini sekarang tinggal beberapa pemakaian, tinggal lagi 9.000 sekian. Jadi, banyak banget pengurangannya. Tantangannya ini tinggal di pasar tradisional. Ini yang sangat sulit ya. Ya, artinya ini yang kita perlu sama-sama, mungkin kita sekali waktu minta bantuan kepada, ya, sivitas akademika seperti ini ya, kita kampanyenya itu di, apa namanya, di pasar tradisional. Oh, oke. Jadi mungkin bisa alternatifnya ibu-ibu itu atau bapak yang belanja itu di CSR kan banyak sekarang diberikan tas untuk yang, apa namanya, yang nggak sekali pakai itu. Dan ibu-ibu penjual pasarnya, koran bekas kan banyak itu di kampus segala macam. Jadi kita mulai ngelipetin, buatin kantong kayak koran bekas. Saya ingat sekali dulu zaman saya kecil, saya nganterin ibu saya belanja itu nggak ada plastik, Pak. Dia buat tas sendiri. Kalau kita beli cabai atau apa, ini pakai kantong kertas itu. Wali Kota Rai Mantra ngwewehin indik pangupaya nglestariang palemahan antuk ngarepin pikobet bungkus plastik puniki kaaptiang krama sida pinih urati ring palemahan antuk ngawit ring palemahan sane alit pamekas ring angga soang-soang. Indrawan, Bali TV.